Hola amigos, sean bienvenidos a este canal, su canal de acción y diversión. Empecemos. Bueno, en el día de hoy les voy a mostrar el unboxing de este mini teclado keyboard modelo i8. Bueno, en la parte, lo que encontramos en la caja, en la parte frontal, encontraremos el nombre del teclado y la imagen del mismo. Acá podemos observar por la parte trasera toda la... Oye, pero si el gallo Fifi se metió en el video, cállese gallo que me está dañando los videos. Mientras tanto, el gallo Fifi... funcionalidades que tiene y todos los dispositivos que es compatible. Bueno, vamos a abrirlo, a mirar el producto. Bueno, ya después de abierta la caja encontraremos una caja blanca donde se encuentra el teclado Bitbutton. Bueno, vamos aquí por el lado derecho, abrimos, encontraremos la protección del mismo. Vamos a sacarlo. Bueno, en este encontraremos el cable micro USB a USB. Acá encontraremos el manual, que por cierto está en inglés. Mejor que esté en inglés y que no va a estar en chino porque casi no entendemos. Está. Bueno, y aquí lo que todos esperamos, el teclado Bitbutton. Bueno, pero lo sacamos de la bolsa. Bueno, aquí encontraremos el teclado Bitbutton. Se siente de muy buena calidad, se siente que es duradero y las teclas las tienen silicona. Bueno, ¿qué encontraremos aquí? Es un mouse touchpad ultra sensible con diseño de 360 grados. Puede ser más fácil para usted poder navegar por la web con las funciones que tiene este teclado. Si hay un largo periodo de inactividad, el teclado se podrá automáticamente en modo espera. Durante el modo de reposo, el usuario puede despertar la unidad pulsando cualquier letra pulsando o moviendo el touchpad. Bueno, tiene un diseño ergonómico y antideslizante. Como podemos observar, aquí atrás tiene una especie de antideslizante muy bueno, se siente muy bien al tacto. Y tiene dos, uno aquí y uno aquí. Aquí donde vamos a encontraremos la tapa. Acá arribita del teclado encontraremos para prenderlo o para cargarlo, el puerto para cargarlo. Bueno, vamos a abrir la tapa. Ay. Bueno, aquí encontraremos una batería de iones de litio. Es una batería de ion de litio. Y acá, por los que se preguntan de que ¿cómo lo vamos a conectar al computador o a la TV Box? No, aquí viene ya el conector y aquí está el conector USB que se conecta a la TV Box o al computador. Bueno, vamos a dejarlo por aquí, ya lo vamos a conectar para probarlo. Esto aquí tiene una cosita de plástico que es para que ya entre en contacto la pila. Yo lo he venido probando ya como 2 meses y se los prometo que es un muy buen teclado. Bueno, aquí arriba vamos y le damos hacia allá para prender el teclado. Sí, como observamos, tiene una gama de colores. Bueno, le damos la letra F2, miren, F2, para que cambie de modo de iluminación. Por este ejemplo está en modo como party. Entonces si le damos, este tiene 5 modos. El anterior que va pasando lento. El siguiente, le damos otras FN2. Este que es más
de punticos de colores. Vamos al otro. Este que es prende y apaga lentamente. Bueno, vamos a... y el modo que va cambiando así lentamente. También tiene un modo de ahorro de energía, que es este. No se prende para nada el Beat Button, apaga las luces y podemos ahorrar más batería. Bueno, cabe recordar que este modelo tiene 10 metros de alcance y la capacidad de la batería es de 1080 miliamperios. Entonces, para que les quede claro, bueno, para cargarlo, la primera carga que trae es como le dura como 20 minutos más o menos, pero la primera carga que tienen que hacer mínimo es de 6 horas. 6 horas para que le dure por lo menos 2 días. Bueno, depende como le den el modo de uso. Bueno, aquí ya tenemos la TVBots, es la Xiaomi MyBots versión internacional. Ve aquí acá en la esquina y mira el video del unboxing de esta TVBots Xiaomi MyBots versión internacional. Ve, te espero, ve. Rápido. Bueno, ya. Bueno, la vamos a conectar aquí a la Xiaomi MyBots para probarla. Bueno, buscamos aquí el conector de USB. Bueno, ya la conectamos a la Xiaomi MyBots y solo falta desprender el Beat Button y conectar la Xiaomi MyBots. Bueno, como ya podemos observar, ya tenemos conectado el Beat Button a la Xiaomi MyBots por el puerto USB, que es este. Bueno, ya hemos conectado el Beat Button a la Xiaomi MyBots en la parte donde es el puerto USB y ahora vamos a probar. Bueno, como observamos, se ve el cursor, estamos moviendo el mousepad y sí sirve en la Xiaomi MyBots versión internacional. También varía el Beat Button, las funciones rápidas depende de la TVBots que tengan. En mi caso yo tengo la Xiaomi MyBots y todos los accesos rápidos sí están habilitados, porque en otros a veces no están muy bien habilitados. Bueno, vamos a probarlo en el computador, en el PC, vamos. Como podemos observar en el computador, en la prueba del computador ya tenemos conectada a la PC por el puerto de USB. Bueno, ya tenemos prendido el Beat Button y conectado a la PC, entonces vamos a probar. Como observamos, sí sirve el mousepad. Bueno, vamos a hacer rápido una escritura para hacer una prueba rápido. Nos vamos aquí en la o fácilmente le damos aquí donde está la lupita, le damos ahí y nos abre directamente la pestaña del buscador de Windows 10. Bueno, vamos a buscar aquí bloc de notas, ahí ya sale, le damos enter aquí donde dice OK y bueno, aquí ya nos abre directamente rápido el bloc de notas. Entonces vamos a escribir algo como, a ver si enfoca, vamos a escribir YouTube. Le damos listo, ya escribimos y como observamos escribió efectivamente en el bloc de notas y rápidamente lo reconoció. Bueno, esta fue la prueba del PC. Espero que les haya gustado, que la hayan pasado muy bien, que hayan aprendido, que les haya gustado el unboxing. Nos vemos a la próxima, chao. Cayó por aquí. Aquí lo dejamos por aquí. Bueno,